Lelo ndi pa 20 May 2024 ndipo ine ngati presidenti wa anthu osauka muno m'Malawi mundilolenso kuti ndikalankhule mmawa uno mopanda mantha osamuopa wina aliyense, chifukwa pali antongwentongwe ena amaona ngati akakhala m'maudindo ndiye kuti dziko lindilawo. Dziko lino palibe amene akulichita oni, aliyense ndilake, ndipo pasamapezeke wina omapanga matama kumazitenga ngati dziko lindila ambuyache kapena ndila amache. Iyayi, dziko lino ndila democracy, ndipo aliyense ali ndi ufulu olankhula zimene angazi zingakhale kumtima kwace. Palibe kuopsezana, ngati ena amaopa aziopa iwowo, koma chino sichimaopa wina aliyense. Ndipo ndizayima pa chilungamo, ndipo ndizalankhulira anthu osaukawo, chifukwa ngakhale kuboma konko enawo angokhala zina chabe kuti akugwira ntchito mboma, koma anthu akuvutika kwambiri. Ndipo kuli bwinonso amene mwina amene asakugwira ntchito mboma, amene akungokhala kumuzi, amene onso ali bwino kwambiri kuposanso anthu amene akugwira ntchito mboma. Kale tili ana tinkasirira kukhala wa polisi, kukhala wa ame, kukhala wa prison. Ndipo nthawi imeneyo tikati tikamaona anthu akugwira ntchito ya wa polisi tinkasirira, tinkafuna tili pamene ngakhale kusukulu akatifunsa kuti when you grow up what do you wanna be, ife timauza kuti I want to be a policeman, I want to be a policewoman, I want to be an army officer, I want to be a prison officer. Koma masiku ano titakula kuiona ntchito chifukwa mosanena mobera, ngati kuli anthu amene akuvutika kopsa muno m'Malawi ndiye ndi ame, a polisi komanso a prison. Koma pa atatu osewa amene ali ndi umphawi wa za umphawi, olozovala zake zimachita kuonesa kuti anthuto akuvutikawo, kuli kukongola kukhale kwake. Ena amangokongola chifukwa chakubadwa kwawo, ngakhale ena aliko nkhope zawo zoopsa. Koma ngati kuli anthu amene amavutika kwambiri ndi a prison, a polisi amazunzika, ame amazunzika. Koma pa tinati titenge atakhala ngati anthu amene wani ma patient amene ali pa critical condition ndiye ndi wa prison, chifukwa alibe kwina kulikonse kothawira, ngakhale olo uniform yache imachita kuoneka ngati ndi biriwita yosuluka kwambiri. Masalales a anthu amene waonsewa atatu wani masalales omvesa chisoni. Ndi chifukwa chake muzaone a polisi, ame, komanso a prison ambiri mwa iwo ndi ankhanza. Motero kuti mukapita kuja kumachedwa kuchichiri, mukapita kuzomba, mukapita kumaula ndi ma prison ambiri, mumapezeka kuti akaidi ambiri amapangidwa nkhanza. Nkhanza zija sikuti zimangokhala iyayi kapena zimangobwera, nkhanza zija zimachitika chifukwa cha treatment imene amapasidwa kuchokera kuboma. Motero kuti olo mu prison muli ana ang'ono amene sanayenere kukhala mu prison. Police selo muli ana ang'ono amene sanayenere kukhala ku police selo. Mwachisanzo ku Chichiri prison kuli mwana wa kwa Goliath amene anaba tomato 5 munda mwa eni yake, ndipo a polisi aku Goliath anamutumiza mwana uja ku Ulimbe polisi. Alimbe polisi anamuchita mwana uja lifa kupita kwamuchita rimandi ku Chichiri. Mwana wang'ono wa zaka 14 tikunena pano akungolira ku Chichiriko, ndipo akumana kumene koko musero ya akuluakulu imene angomugona mwanayo, mwana wa Goliath. Makolo wake anapita kukamuona zana ku prison, ndipo akomoka mayiwo katatu akubwerera kwawo osamvesesa kuti abale kodi ndi tomato yemweyi. Ndipo tikamanena kuti kumalawi kuno kuli nkhanza, anthu ife timapangirana nkhanza tokha, tikupangirana di nkhanza tokha. Ndipo kuli nkhani za human rights kunoko,
zikuponderezedwa kwambiri. Ndi chifukwa chake muzaone maloya aja ngati achinana nkhuni ndi anzawo amakolola onse akutenga nkhani ya mzimayi uja kuti amuthandize, chifukwa imeneja ndi human right issue. Anthu akuzunzika m'Malawi muno kopsa, ndipo kanakhala kuti tili ndi mapresident anzeru, amaministers anzeru, akati azipanga tuwa ndikumayendera maprison, ndikumayendera mapolice station, bwezi pano ambiriwa akulira misonzi. Ndipo bwezi pano mukulira misonzi, mukugwesa misonzi, koma sokairo tili ndi president amene kwa iye chimene akuziwa kunja kukacha ndikuba basi, ndikukwera ndege, alibe warfare ya anthu. Tili ndi asogoleri maministers amene angopanga matama m'mafacebook, azingotukwanidwa kuti ati chakwera kuyendesa bwino, ati komanena kuti kusintha president si chinthu chabwino, ati chinthu kukosi chingabwere. Koma akuluakulu chuma chikachitika kuona foto yawo yakale, kukumatati tikutenge nonse tiziona mafoto anu akale musanakhale maminister, ndinu anthu omvesa chisoni kumana kuti kalira ulawa ndiri. So anthu akuzunzika kwambiri kuona matoilet, kuona mogona, kuona mene akukhalira maprisoners maujeni masero. Tikati shamba, abale anga shamba, munati mupite apa pamachedwa pa Mangochi, mukaione shamba, pa Chichiri, pa Zomba, pa Maula, masero amma district, mukaone shamba. Ndipo shamba yakati azipasidwa awa andalewa zili bwino kwambiri. Koma lero nkhani yanga yayikulu kwambiri si imeneyi, uko kunangokhala kozera. Chifukwa ine ngati president sindiyenera kusiya china chilichonse paja mukuziwa kuti ame sangalankhule, amaopa kuchosedwa ntchito, komanso analumbira sangapange mademo. Mukuziwa kuti apolisi chimozimozi sangapange mademo, owalankhulira ndife. Motero kuti mawu ena aakulu amene achokera ku polisi ndionena kuti ma promotion yachitikachi anthu ena amagula ma 500, ena amagula amahonga ma 300, ena amagonedwa kuti munthu apasidwe promotion. Ndi zimene zachitika ndi ma promotion itu aja apangeka ngati anthu osankhidwa ku Chaminade Secondary School, anthu opita ku Chitipa Secondary School. Anthu amene aja awambiri aja, ena aja ngati asankhidwa kuti apangidwa promotion ndiye kuti anachita kusamba mankhwala, ena awo anachita kuhonga, kupemphera kwambiri, koma ambiri aja anagula ndithu promotion yawo agula, kufuna kuti amuna akwezedwe kaudindo azilandira ndalama zapamwamba. Tikunena pano kunsanje ni ma district ena ngati kunsanje koka akwezedwamo anthu awiri munsanjemo, kusonyeza kuti amene atazigwira ntchito yayikulu kwambiri ndi amene akwezedwa aja. Komanso imene jamuziwe kuti posachedwa pa Malawi kupangidwa matransfers ambiri apangidwa chifukwa chonena kuti imeja ndi promotion yokonzekera zisankho. Anthu amene aja kayikidwa malo osiyana-siyana chifukwa tu zisankho zikubwera zikukhala gule wamkulu, kukhala zimene sizinaonekepo. Utenga wanga ukupita kwa ino a commissioner a prison. Utenga umumvesese wachokera mkatikati mwanumo, ngati ndikulandira mafoni kuchokera ku Chitipa, ku Tcholo, ku Mulanje, ku Zomba, ku Mangochi, a prison kulilongwe, kumadandaula mchinji. Ati a commissioner mwabweresa dictation, mwezi watha munapita kumponera kumene munakalamula maosi wonse kuti akauze anthu awo kuti kuyambira mwezi uno, mafiendi ya mwezi uno muyamba kudula ndalama, kumamudula munthu amene 1 simunamuchite konzati, 2 akulandira ndalama yochepa kale, kunena kuti mufuna muzidula ma 5,000 aliyense salary yache, akuti nkhani ya welfare. Ndikumafusa kuti kodi kale ndi kalero traditional welfare munthu akamwalira zimayenda bwanji? Ati mukufuna muziyadula ndalama zimene tikaziwerengesera pa mwezi muzikhala ndi over 60 million
inuyo a commissioner a prison, ndipo anthu anu akukudandaulani koma kuti sangalankhule akuopa kuchosedwa ntchito. Anthu ena akunena kuti iyi ndi pulani chifukwa kumene yakuchitirani transfer kuchokera ku Zomba kusamusa likulu kupita ku Lilongwe, ofesiyo mulibemo kanthu, ndi atafuna muwabere anthuwo muzeyabera ndalamazo chifukwa ati simunapereke ndondomeko yonena kuti kodi anthu azalekeza kupereka kudulidwa liti, ndiponso mukunena kuti munthuyo akachitikidwa maliro muzikamungongolera bokosi, ndipo bokosiyo mukaligula inuyo muzimupasa munthuyo pa ngongole komanso with interest. Ndiye koma munthuyo akudulidwa ndalama, ndi chifukwa chani mukufuna kumakangongola mabokosi kamene kumamugulira bokosi munthu komanso munthuyo muzimpangira ngati ndikatapira. Zimenezi ndi zimene zapangisa a prison ambiri kuyimbira president wawo kuti uthenga umene upite kwa inu a commissioner a prison. Ndiye popeza namba yanu ndilibe ndikanakhonza kukuyimbirani koma ine ndilibe. Amene muli nawo nambala yawo ya commissioner a prison atumizireni uthengawu kuti anthu anu akhoza kumacheza nanu mu office mukumaona ngati zonse zili bwino koma akukukwirani. Anthu ambiri ayimba mafoni kudandaula kuti ndondomeko imene mwayikonza ya welfare kuti muzigula mabokosi, kodi inu ati mufuna musanduke boma? Popeza munthu akamwalira ndi responsibility ya boma kupereka bokosi, kupereka transport ndi zakudya, kukamusiya munthuyo kwawo. Ngati ali kumulanje akamusiye kuchitipa, ngati ali kuchitipa akamusiye kwawo kuthyolo. Ndiye zaza ndiyani kuti inu mukangochita dictate uthenga umene ukuchoka mkatikatimo chifukwa ine ndi malowa mose ndi malowa mpolisi even mufete muja usiku ndi machezamo mmene mujamo. Choncho ndachezaso kwanuko ku prison anthu akukudandaulani kunena kuti anthu ali ndi salary yochepa kale komanso amadulidwa misonkho yayikuluikulu. Ndiyeso inu mwagamula kunena kuti mufuna muzidula 5,000 aliyese pa mwezi kuchokera mwezi uno, ndipo ndalamazo zizipita ku Lilongwe ku headquarters. Ati mufuna muziyabera anthuwo, ndi akuti zimezi sakuzifuna. Komanso ndi initiative yanji yokuti munthu azisonkha ndalama pa mwezi koma akachitikidwa maliro ndiye muzimpasa bokosi la ngongole la ma interest. Zimenezo anthu akudabwa nazo. Komanso simunapereke limiti kunena kuti ndalamazo mukazitolera over 70 million 60 million pa mwezi, kodi ndalamazo amapeto ake anthu azagawana? Chifukwa ulo banking nkhonde kumene azimayi akumuzi amati akatolera ndalama imafikapo point yonena kuti amagawana, koma inu mwangonena kuti this is an open thing, simukupereka ndondomeko kuti kodi anthu amene wawa amene kale ndi kale amakhala ndi welfare yawo ya pa station yokuti munthu akamwaliridwa amatengako ku welfare kuja ka 20,000. Indi zimachitika olo ku skuli olo ku Ministry of Education, ku polisi, kuame malo osiyana ku welfare department imene anthu amasonkha ndalama pompo olo mizi ilimonso imezi zimachitika. Koma zimene mwapanga zinthu zodabwisa commissioner, ndi anthu akuziwa kunena kuti popeza boma lachakwera lindiro lokuba aliyenseso walowa kuba, ndiye mwina inu mukufuna mupange plani yonena kuti muzikhala ndi ndalama zapaderadera muzinjoya, chifukwa mmene kwapita inu ku Lilongweko mpata kuti mpeze kena kake ka package kakusowa. Ndiye mukufuna kuti muapusise a prison amene azipereka ndalama 5,000 pa mwezi kuwadula zona opanda kuachita konzati. Masiku ano 5,000 ngakhale ndiyochepa, koma umapita ndi bread ndi sugar kumuzi ana ndikulandira. Choncho a prison akudandaula bwana osi mwabwera ndi moto tu, mwabwera ndi fire, kaya mukupanga izi kuti musangalase ndani? Koma ana anu akukudandaulani ndipo akuonererani kuti mfuna muwabere. Ine ndine the DC ndimangolankhula chilungamo, ndilibe kuti ati nthawi ina ndizapezeka kumene koko nditamangidwa ndi muzandilandire iyo. Ine ndimangong'amba basi, kaya ndi ku polisi ko ndimangong'amba, ndimangong'amba. Tithokoze titapereka uthenga kuti Michiru Forest
ikudulidwa mitengo, ikuotchedwa makala a PMF, munapita kukapereka chitetezo. Koma vuto lanu mmangoperekaso chitetezo ndikuchokako. Michiru is one of the beautiful mountains in Malawi imene imaitana alendo osiyana-siyana koma mukuyilekerera. Ndi mapiri ena onse kuphatikiza kumulanje ajaye MCT akupitirizabe kuwononga phiri komanso awabweresa mining yawo yogwirizana ndi mwana wathu pa State House. Bon Kalindo. Iweyo umasakazaka kumangidwa eti.